شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید و امروز جمعه 26 اپریل است. من شعله گلخواجه هستم در خدمت شما. نخست مرور میکنیم به سرخط موضوعهای برنامه امروز. وضع نامساعدی آب و هوا در تاجیکستان ادامه دارد، ولی رفت آمد نقلیات در شهرهای دوشنبه چناق برقرار گردید. ده‌ها رهبران کشورهای عالم در انجمن یک کمربند یکرو در چین گرد هم آمدند. پرزیدنت تاجیکستان این تشبوس را از لحاظ تاریخی پر اهمیت می‌داند. قابل قبول است چون که هدف پیش از همه احیای روحی تاریخی راهی قدیمه ابریشم است. پدر رفت و فرزند در بدر شد و چرا تا هنوز میراث پدری یتیمان در تاجیکستان بحث برانگیز باقی میماند. تا 19 سالگی را رفته استی من خودم کار کردگیم، خودم گویا که این بچه را خودم به جای رساندگیم، یگان تایم را یاردم کردگی نیستم. اما شروع میکنیم از یک خبر دیگر. تاجیکستان از هر اوجی توجیک $50 و از هر سیاح خارجی $1 بودجه دولتی میستاند. قانون در این باره امروز قبول شد. وزیر مالیه تاجیکستان گفت این تغییرات به خاطر رشد سیاحی در کشور روی دست گرفته شده است. تصویب قانونی مذکور در حالی است که نرخ امسال حج بیش از 35,000 سوم است. مقامات در اجلاس پارلمان گفتند عضویانی که تا مورد اجرا قرار گرفتن این قانون مبلغ را سپاریدند خراج ستانیدن نمیشود، اما بعد با اجرا در آمدن قانون خدمات زیدین سوری میتواند نرخنامه حج را بازبینی کند. بررسی این قانون در پارلمان بحثی تند را به وجود آورد. در پی نامساعدی هوا و آفتهای طبیعی طی 3 روز است ناحیه کوهستانی ماسچو و چند دهه ناحیه عینی در انزوا قرار گرفتند. ساکنان میگویند هنگام بازگشت از خوجند و دوشنبه در نزد دهه ویشب در ماندند و منتظر باز شدن راه هستند. همین گونه روز گذشته صدها راننده و مسافران شهرهای دوشنبه خوجند از تاخیر در کارها برای برطرف کردن کوهپاره‌ها اظهار نگرانی داشتند. و دنبال شرکت ایرس گفت قسمت‌هایی که سنگریزه بسته بود باز شد و حالا رانندگان میتوانند از دو سمت حرکت را ادامه دهند. در این زمان شرکت هشدار داد که هنگام حرکت رانندگان باید هوشیار باشند. طبق اطلاع ایرس در بسیاری از قسمت‌های شمالی راه برف و باران باریده است و خطر سیل و سنگفرایی خیلی زیاد است. طبق معلومات رسمی در آفتهای طبیعی هفته اخیر در منطقه‌های گوناگون تاجیکستان 5 نفر هلاک شدند. در نتیجه باران‌های سخت 6,000 نفر را از روستاهای آسیب پذیر به مکان‌های امن کوچانیدند. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. امروز در چین انجمن یک کمربند یکرو با اشتراک ده‌ها رهبران کشورهای عالم از جمله پرزیدنت تاجیکستان جریان دارد. پیشتر از این 13 اپریل امالی رحمان با خبرنگاران رسانه‌های چینی هم صحبت شده به تشبوس یک کمربند یکرو که سر سال 2013 از سوی رهبری چین سی جین پینگ مطرح شده است بهای بلند داد. ولی شماری از کشورهای غربی و کارشناسان محلی هشدار می‌دهند که هدف اصلی این تشبوس پیشبرد منفعت‌های استراتژی خود چین بوده. از احتمال دور نیست که این ممالک امکان بازگردانی قرضهای هنگفتی چین را پیدا نکنند. کیومرثیت تو موضوع را ادامه می‌دهد. پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان میگوید تاجیکستان بر این نظر است که تشبوس یک کمربند یکراه اهمیت بزرگ تاریخی دارد. تشبوس برای جمهوری تاجیکستان و دیگر جمهوری‌های کشورهای آسیای مرکزی بسیار با منفعت کشورهای ما نیز هست. قابل قبول است چون که هدف پیش از همه احیای روحی تاریخی راهی قدیمه ابریشم است. یعنی از آن مکانیزم‌های کهن برقرار کردن ایده نو است، ولی از نو برقرار کردن آن رشته‌های کهن قدیمه این راه. تاجیکستان اولین کشوری می باشد که یادداشت همکاری در اجرای تشبوس یک کمربند یکراه را امضا کرده استراتژی رشد ملی‌اش را با این طرح هماهنگ می کند. از 25 تا 27 اپریل انجمن یک کمربند یکراه با اشتراک ده‌ها رهبران کشورهای عالم در پکین جریان دارد که در آن تشبوسی برابر با $1 تریلیون چین در مسئله ساختمان راه‌های ماشینگرد و آهن، بندرها و پیوستن انفراستراکچور انرژتیکی چین با اروپا و آفریقا و گوشه‌های دیگر آسیا بررسی می شود. پرزیدنت تاجیکستان باور دارد که تشبوس تمام کشورهای آسیای مرکزی را از بنبست کمونیکاسیونی بیرون می کشد.
ҳам тоҷикистон ҳам кишварҳои осиёи марказӣ мо ба раҳ ба баҳр дастёбӣ надорем, яъне роҳ надорем. барои ҳаминам амалӣ гаштани анҳами барномаи ташаббуси Си Цзиньпин доир ба як камарбанди роҳ оид ба эҳёи роҳи кӯҳани абришум ё ки роҳи абришум дар сатҳи ин роҳ ё ки бунёди коммуникатсия роҳҳои оҳан роҳҳои мошингард метавонад кишвари моро ва минтақаро низ бо роҳҳои бандарҳои обӣ пайваст намояд. чин яке аз бузургтарин сармоягузорони тоҷикистон аст. бо кӯмаки ин кишвар дар ноҳияи Данғара ширкати насоҷӣ бунёд шудааст ки сарчашмаи муҳими вуруди арзи хориҷӣ ба ҳисоб меравад. ҳамчунон чин дар бунёди роҳҳову туннелҳо ва маркази гармидиҳии Душанбе 2 саҳм гузоштааст ки камбуди гармӣ дар хонаҳои сокинони пойтахти Тоҷикистонро аз байн бурдааст. гароиши иқтисодии берунӣ беш аз ҳадди Душанбе ба сӯи Пекин аксаран интиқодҳоро дар доираи коршиносони мустақил ба бор меоварад ки дар тарҳи нави чин афзоиши вобастагии молӣ ба ин кишварро мебинанд. сиёсатшиноси тоҷик Парвиз Муллоҷонов дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, тарҳи як камарбанд як роҳ хосияти геостратегӣ дорад ва ба дастёбӣ ба захираҳои арзон ва эҷоди зерсохтҳои логистикӣ барои кашондани онҳо ба чин нигаронда шудааст. амрико ва аксар кишварҳои иттиҳодияи Аврупо ин ташаббуси чинро танқид карда ва меафзоянд сиёсати қарздиҳии чин барои бунёди инфрасохтори минтақавӣ қарзеро ба дӯши кишварҳои дар ҳоли рушд бор мекунад ки қудрати пардохти онро надоранд. шумо барномаи хабари радиои Озодиро тамошо доред. қарор аст нархи нерӯи барқ дар Тоҷикистон то соли 2025 паёпай боло бурда шавад. гарон намудани нархи барқ яке аз нуктаҳои барномаи наҷоти ширкати барқи тоҷик аст ки ҳукумати Тоҷикистон таҳия кардааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло салом. Хуб, нахуст бигӯ ки чаро болоравии нархи барқ то соли 2025 идома мекунад ва оё аз ҳоло маълум аст ки қимат чӣ қадар хоҳад буд? салом Шаҳло, мувофиқи барнома нархи барқ тадриҷан боло меравад ва танҳо соли 2025 ба ҳолате мерасад ки хароҷоти барқи тоҷикро рӯйпӯш кунад. мувофиқи барномаи қабулшуда қарор аст нархи барқ солҳои 2020 ва 2021 15% ва солҳои 2022-2024 8% боло равад. ташхиси аудиторияи барқи тоҷик собит кардааст ки танҳо дар соли 2017 ин ширкат аз фаъолияташ беш аз 3 миллиард сомонӣ зиён дидааст. мақомоти барқи тоҷик мегӯянд қарзи ширкат ба беш аз 22 миллиард сомонӣ муодили 2.4 миллиард доллар расидааст. аз ин ҳисоб 1 миллиард сомонӣ он қарзи аҳолӣ гуфта мешавад. ҳукумати Тоҷикистон барои иҷрои тарҳи наҷоти барқи тоҷик аз Бонки ҷаҳонӣ ва созмонҳои дигари байналмилалӣ кӯмаки молӣ хостааст. аз миёни созмонҳо айни ҳол Бонки ҷаҳонӣ барои кӯмак ба Тоҷикистон ризоят дода эҳтимол дорад дар доираи барномаҳои барои натиҷа тарҳи наҷоти барқи тоҷикро низ сарпарастӣ кунад. хуб Абдулло, магар ба ҷуз аз гарон кардани нарх ягон воситаи дигаре нест ва суоле аз ҳама муҳим, оё сокинон имкони пардохти пули барқ бо чунин нархро хоҳанд дошт ё хайр? Шаҳло, дар як таҳқиқот иқтисоддонҳои Бонки ҷаҳонӣ боло бурдани нархи нерӯи барқро барои ба эътидол овардани вазъи барқи тоҷик як амри ногузир хондаанд. аз ин ро айни замон Бонки ҷаҳонӣ эътироф кардааст ки болоравии нархи барқ ба буҷаи хонаводаҳои нодор албатта зарба мезанад ва маҳз гароншавии нархи барқ эҳтимол дорад тақрибан 58 000 хонаводаро зери хати фақр қарор бидиҳад. бинобар ин Бонки ҷаҳонӣ барои кам кардани таъсири бади гароншавии нархи нерӯи барқ ба хонаводаҳои фақир дар Тоҷикистон ба ҳукумат пешниҳод кардааст ки дар як сол на камтар аз 400 сомонӣ ҳукумат ба онҳо ҷуброн пулӣ бидиҳад. айни замон ҳудуди 100 000 хонавода дар 40 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ камбизоат эътироф шуданд ва солона 400 сомонӣ кӯмакпулӣ аз давлат мегиранд. қарор аст то соли 2020 ҳама минтақаҳои кишвар шомили ин барнома шуда ҳудуди 200 000 хонавода аз ин кӯмакпулиҳо баҳраманд шаванд. сипос Абдулло барои суҳбат. ман ҳаминро ёдовар мешавам ки дафъаи охир моҳи ноябри соли гузашта нархи барқ дар Тоҷикистон 15% афзудаву ҳоло барқи тоҷик 1 киловаттсоат нерӯи барқро ба аҳолӣ наздики 20 дирам мефурӯшад.
барномаро идома медиҳам 33 соли пеш дар ҳамин рӯз мудҳиштарин фалокати атомӣ дар нирӯгоҳи барқи атомии Чернобил дар Украина ба вуқӯъ пайваст. Бар асари ин садама ҳазорон нафар дар Украинаву Беларус ва вилоятҳои ҳаммарзи Русия ва ҳамин тавр ҳазорон нафаре ки аз саросари Иттиҳоди Шӯравӣ барои рафъи авоқиби фалокати Чернобил сафарбар шуданд заҳролуд гаштанд. Аз Тоҷикистон беш аз 6000 нафар барои рафъи оқибатҳои садама рафта буданд. ҳоло беш аз 1800 нафари онҳо зинда монданд. нафас каши хим буд. иҷозат набуд ки маҳӣ бихӯрем. маҳиёз ҳама чӣ гиртиянд, заҳролӯд шудиянд. мурғо ҳамчун, севоям ҳамчун. вообще қабида намеши сево. меқабиди чиликид медиромад мерафт. гузориши муфассал дар бораи ҳаёти Қудратлоҳ Ҳасановро бинандагони азиз метавонед дар вебсайт ва ё Озодӣ видео тамошо кунед. хуб, дар додгоҳи олии Тоҷикистон мегӯянд солҳои ахир парвандаҳои оилавии марбут ба тақсими мерос зиёд мешаванд. аксари сокинон одат надоранд ки моликияти хусусиро бар асоси асноди ҳуқуқӣ сабти ном ва тақсим кунанд. дар натиҷа тақсими мероси волидон баъди марги онҳо ба қатъи робитаҳои хешутаборӣ ва эҷоди баҳсҳои тӯлонии додгоҳиву хушунат мепечад. Сарвинози Рӯҳулло дар мисоли чанд хонавода ин мавзӯъро матраҳ мекунад. ما بچه‌م 2 ساله بود وقت چقدر 1 ساله و 1 نیم ساله تا 2 ساله بود با خانه را خریدگیم اونجا زندگی کردگیم. خانه‌ای را که بعد مرگ شوهر به معرفت و پسر یگانه‌اش ماند به رضایت آنها فروختند. 12 سال است برای گرفتن خانه میراثی در دادگاه میکوبد. خانه را ایوار میرن ترس گام میزنه که زن اویله دار نیست ایده. نه فرزند داره نه اویله داره. خانه را میگیرن به نام خچون نه ترس میگذرونن. در وینوس میتا گویا که ما زندگی کردگی نیستیم در خانه هیچ کس نیست. خچون سرداری میکنن خیلی خانه را دست ما میکشن میگیرن. معرفت برادر شوهرش را به قلابی متهم میسازد. ادعایی که این جانب قبول ندارد. میگوید بعد مرگ برادرش یک همدیهه‌شان به نزد آنها آمده گفته است برادر مرحومش از او قرضدار است. سال 2015 دادگاه سینا حکم برآورد که به معرفت مرادова 146,000 سومانی بپردازند. نه پول را دیدند و نه خانه را. شرایط مزمین بچه‌م تا حاضر 18 ساله تا 19 سالگی را رفته است. من خودم کار کردگیم، خودم گویا که بچه را خودم به جای رساندگیم یگان تای مرا یاردم کردگی نیستم. پرونده از جانب سودی عالی موردی بررسی بر طبق قانون همسر و فرزندان در تاجیکستان میراثخوری درجه اولند. وصی با تصدیق نوتاریوس یا وصیت‌نامه تعیین می شود. در این حالت پروکورور می تواند حقوق کودک نابالغ را حمایت کند، چون که به پروکورورها این خیلی صلاحیت قانون داده است. مقامات وصی پرستاری نیز می توانند وابسته به این مسئله گذاری کنند در نزد سود. همچنین کمیسیون حقوق کودک است. تقسیم میراث در تاجیکستان موضوع بحث برانگیز است. به قول جامعه شناسان در مورد میراثخواران نیز برخورد یکسان نیست. پسرها بر دخترها امتیاز دارند گرچند قانون به آنها حقوقی برابر داده است. همین مرسولاری ما که مثلا من حاضر برای دخترچه مثال آوردم میتونستم اونجا یکم پسرچه را بگویم، لیکن دخترچه را میگویند که ها این مرد نیست، این خانه پدر ما یک وقتی یک داماد بمیماند. بسیار حالت‌های میشد که همین های زده میرونن از همونجا. кишварҳои Иттиҳоди Аврупо ва Амрико аз фармони содагардонии дарёфти шиносномаҳои Русия ба сокинони Донбасси Украина сахт танқид карданд. рӯзи панҷшанбе бо даъвати Украина ҷаласаи шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид баргузор шуда ин кишварҳо бори дигар гуфтанд ки иқдоми Русия хилофи 2 созишномаи марбут ба ҳалли низои Украина аст. Президенти Русия Владимир Путин 24 апрел бо имзои як фармон дарёфти шиносномаҳои кишварашро барои сокинони минтақаҳои зери идораи ҷудоихон дар Украина осон намуд. ва бинандагони азиз, ин хабари охири барномаи имрӯз буд. агар мехоҳед гузоришҳои бештар аз инро тамошо кунед, пас ба Озодӣ видео канали мо дар YouTube обуна шавед. ҳамчунин ахбори тозатарини Тоҷикистону ҷаҳон дар вебсайти радиои Озодӣ www.ozodi.org дастраси шумо азизон аст. то мулоқоти баъдӣ, худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.